Өссө төгүл үтүө киһинэн охтоохтор диэн кимнээхтэрий, тоҕо охтоохтор диэннэрий диэн ыйытыкка Чурапчы Сылаҥыттан сылдьар охтоох туһаанньыт диэн ойуун кини бэйэтин тула бэйэтин курдук дьоннору муһан айылҕалаах, баардаах дьоннору муһан бэйэтэ бөлөх тэринэн үлэлэтэ-хамната сылдьар. Билиҥҥи туругунан сүүрбэ аҕыспыт хамаандатын аата бэйэтин аатыттан таһааран охтоохтор диэн. Бу 28 киһиэхэ бааллар эҥин араас ньыманан эмтиир дьоннор, көрүүлэнэр, араас алгыстары оҥорон, дьоннору эмтээн, дьоннорго көмөлөһөн, бу бөлөх ким баҕара киирэр диэн буолбатах, тоҕо диэтэххинэ охтоохторго киириэн баҕалаахтар элбэхтэр. Бу охтоохторго охтоох туһаанньыт ылар дьиҥнээхтии дьоннорго көмөлөһөбүн, дьиҥнээхтии бу бүтүннүү олохпун биэрэн туран мин бу чараас эйгэннэн үлэлиибин, дьоннорго көмөлөһөбүн, баарым тухары преданно диэн нууччалыы эттэххэ да. Вот оннук үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Кини биһиэхэ билии кутар. Ол билиини биһиги дьоннорго тарҕатабыт. Кини биһигитини үөрэтэр, ыйан-кэрдэн биэрэр. Ол ыйан-кэрдэн биэрбитигэр, үөрэппитигэр биһиги сайдаммыт сайдан өссө элбэх дьоҥҥо көмөлөһөргө күһэллэбит. Охтоох туһаайыыты көрсүүбүтүттэн улахан-улахан махталлаахпыт бары. Итиннэ барыта биһиги өбүгэлэрбит хамсаан, биһиги бу наһаа үчүгэй охтоох туһаайыыты көрсөн, сайдан, тугу көрдүүрбүтүн быһааран, холобур, киниэхэ ким даҕаны ыйан-кэрдэн биэрбэтэх буоллаа дии. Барыта били интуитивно да биһиэхэ холобур охтоох туһаанньыт баара наһаа үчүгэй били на всем готовом диэбит курдук буоллаа дии биһиэхэ суолбутун чэпчэтэн биэрэр вот холобур били муну этэн сылдьыбакка онтукайбытын кини ыйан-кэрдэн быһааран вот онон охтоохтор диэн төһөнөн элбэх киһиэхэ көмөлөспүт киһи диэн сыаллаах-соруктаах бөлөхпүт ону таһынан охтоох туһаанньыт бу биһигиннэн через атын дьоннорго көмөлөһөрүнэн таһынан максимально элбэх хабааннаах көмөлөһөргө диэн бу эмэгэттэр үс араас эмэгэти оҥорон тарҕатар. Бу уопсай кэрэ аҥардарга, оҕолорго, эр дьоҥҥо аналлаах. Ону таһынан эр дьоҥҥо аналлаах эмэгэт баар. Ону 19-тан үөһээ кэтэллэр. Өссө уол оҕоҕо аналлаах эмэгэт баар, 4 сааһыттан 19-угар дылы. Бу уолаттарга аналлаах диэн именно эр киһи биир тыллаах целеустремленнай, амбициознай, тестостероннара сөпкө үлэлиир, именно эр дьоннортон саҕаланар сайдыы диэн быһаарар охтоох туһаанньыт. Ол иһин бу эмэгэттэр көмөлөһөллөр. Бу сайдыыны аҕалар дьоннору иитэн таһаарарга. Вот кылгастык кэпсээтэххэ маннык. Көрсөхө диэри.